Or he's like, stop. You stop. I know your spaghetti. Stop. No, you stop it. Aw, oh, shut up. No. Stop it. Do it. Okay. Go. Okay, then look for the camera. Now, let go. Okay. So now I'm not just spaghetti. Oh no. Are you gonna do it? Yeah. No. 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 No